Bon dia, bon bini na otro programa. Awe nos tin hunto cu nos Aldair Pieters. Aldair tin un comedia cu ta cuminsa e weekend aki, Bibi Snack. Hunto cu Teatro Bulabanda y den cooperacion cu Volksoperahuis, nos ta bay haya nos cu e comedia. Mi ta kere ta un comedia, nos tin un obra. So di ora bo bisa comedia, bo bisa coy hari, nos ta bisa un obra. Si, na Corsou nos a custumbra inderdaad cu comedia, pasobra nos no ta mane experiencia hopi diferente tipo di teatro, pero esaki ta un obra teatral musical. Ok, si. Aldir, bon bini cerca nos. Danki, Felipe. Anto nos ta bay papia di, bo tin un rato di bishita cerca nos na Corsou. So bo mes, bo ta biba na Hulanda, nos sa cu bo tin bo obranan na Hulanda, hunto cu trahando pa Volksoperahuis. Ke men e kos aki ta chicken feet pa bo. Sí, ta un kos ku mi ta hasi pa hopi tempu kaba, laga nos bisa asina. Sí. Konta mi di Bibi Snack. Bibi Snack, e historia ta un kos ku mi a haña di mi famia. Mi opa defuntu tabata tin un snack òf un bar, anto su ruman ku tabata run e bar yama Bibi. E verhaal ei semper mi a lanta kuné, anto mi no a buska hopi informashon pero semper mi mama nan a konta mi e verhaal. Anto mi a haña great ku mi hendenan ta tin nan mes negoshi, e no ta ei mas awendia sino. Pero semper mi a karga kuné, anto trahando ku Volksoperahuis mi a gana idea ku ey ban hasi e kos aki un un obra. Anto awor aki nos tin na Kòrsou pa present'é. Bibi Snack. Kiko kiko ta e kos ku a atraé bo pa bo traha un obra Bibi Snack? Kiko ta e kos ku a atraé bo di Bibi Snack? Kiko ta e kosnan ku ta bo ta bai bèk i kòrda Di bibi snack ora bo tabata hoben, mas hoben. Si, e kos ta ku mi mes no a eksperensiá snack di mi hendenan nunka. Pues el a disparsé promé ku mi mes a nase, pero mas tantu semper e e idea di un snack kaminda hopi hende den un komunidat ta bin huntu ta loke a fasiná mi. Pasobra hopi kos ta pasa den un snack. Tin hopi kòmbersashonnan, eksperensia, un ambiente di dominó ke men hopi informashon ta keda interkambiá den un snack. Anto eigenlik kaminda ku tin hende tin bida, esei ke men ku por krea teater tambe. Si ta baby snack. I kiko nos ta bai eksperensiá den e obra aki? Bon, nos ta bai eksperensiá hopi konflikto, hopi drama di mes, tambe hopi harimentu. Tin hopi músika ku ta keda si live dor di diferente aktor, manera mi mes tambe. I tambe mi ta kere nos ta bai trese hopi pregunta pa e públiko tambe ku nan mes ta bai kuestioná, Hey, kiko ami lo hasi den sierto situashonnan? ku lo presentá den e obra. Ki meta manera un interkambio. Bo ta bosan ta presentá un obra pero bosan ta envolví e públiko tambe den dje? Sí, e forma di teatro aki ta ku públiko no ta sinta wak un obra pero públiko ta den e obra. Dus tur hende ta den Bibi Snack. Nan no ta wak Bibi Snack. Dus públiko tambe lo partisipá sin ku nan sa. Interesante. I unda ta tuma lugá? Sentro di bario Otrobanda. Pero e no ta asina grandi pa bosan akapará un multitut di hende òf kon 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 e konstelashon lo bai ta pa loke ta trata e personanan ku por bin wak Bibi Snack? Bon, Sentro di Bario Otrobanda tin un plenchi tòg basta hanchu ku nos nos lo ke akapará sigur sesenta pa setenta hende total. Anto, bon ya, esei nos ta spera tambe. Ta un grupo, no ta un grupo grandi, ta un grupo di nos bisa sinkuenta, sesenta te setenta hende. Si te setenta hende mi ta kere nos por tuma max. Sí. Sí. I manera mi a tuma nota e e bibis e obra ta e ocho, nuebe, dies i despues e siguiente siman tambe ku ta djabièrnè, djasabra i djadumingu. Korekto. No tin mas? No, no tin mas. Nos ta bini ku seis funshon so e aña aki. Anto otro aña ta sigui. Ah, otro aña si boso ta bai sigui kuné? Sí, pasobra eigenlijk Bibi Snack ta bai bira un teaterserie. Dus ku eigenlijk kada aña nos ke bin ku un episodio nobo. Esei ta e kos. Dus e aña aki ta un pilot episode, manera nan ta yam'é. Dus episodio uno hende nan ta wak e aña aki, anto otro aña nos lo ke pusha episodio dos i kisas tres pa riba. Depende kon e bai. Sí, depende tur e planning ku tur e kosnan tambe rònt, e kosnan zakelijk tambe rònt di e proyekto. Sí, di e proyekto, sí. I bo mes Aldair ta den bo ta den bo ta produsí, bo ta bo ta bo ta forma parti di e produkshon. I bo ta den músika. Konta mi algu mas di bo mes kon bin bai yega asina leu di bai studia arte? Un bon pregunta. Tur kos pa mi a kuminsá ku muzik òf ku skibimentu di rima. Esei a fasiná mi. Esei a inspirá mi pa mi, nau, krese komo líriko. Mi tin diferente muzik saká kaba. Esun di mas konosí ta Liberá huntu ku Iselin Calister, por sierto. Anto For di mucha tambe ora ku ya mi a kuminsá den skibimentu na e tempu ei La Tentashon, nos a tin La Tentashon ainda, ma m'a partisipá un bia den un obra bou di guia di Albert Schobar, ku tambe ta den Bibi Snack awor aki. Anto e tempu ei ya mi tabata studiante, anto ora ki. studiando serka Albert, anto awor aki nos ta kolega den mi mes produkshon. Anto na ku tempu mi a sigui desaroyá mas i vários pelíkula tambe aki na Kòrsou e tempu ei. Despues mi a haña e oportunidat pa hasi un oudishon na un skol na Hulanda, mbo Theaterschool Rotterdam. Mi a keda tuma mesora na aña 2005. E ora ei mi a muda bai biba Hulanda pa studia komo aktor einan. Mi a finalisá e estudio ei i despues mi a hasi hbo tambe, dus mi bachelor den aktuashon. I awor aki ya mi ta aktor profeshonal i sakando muzik riba mi mes tambe. Pero residensiá na Hulanda? Sí, ketu bai mi ta biba Hulanda. Si bo ya un pia den un pia afó. Awor aki nos ta e tres luna na Kòrsou, ta kasi manera mi ta biba aki bou awor aki. Sí, pero tin sufisiente trabou na Kòrsou ora bo ta den e ramo ku bo ta den awor aki ku ta E parti di arte i e músika tin sufisiente trabou kompará ku Hulanda? Bon, Hulanda sigur awor aki tin mas oportunidat ku bo por partisipá aden, pero na Kòrsou mi ta kere nos ta den un fase kaminda nos mes tin ku krea oportunidatnan pa nos mes. Anto ku Bibi Snack, esei mas ku Bibi Snack en ieder geval ku mi mes a pens'é, mi mes a krea, anto awor ke ta un realidat ku mi por Biba fo'i dje proyekto ki laga nos bisa p'e temporada aki. Kuantu persona ta envolví den e obra? Ku eksepshon di e públiko ku tambe lo ta den, pero kuantu persona ta envolví? Basta hende, mi ke sa nos elenko ta sigur konsistí di sinku, seis aktor, anto dos músiko, dos gran músiko por sierto, Eric Calmes ku Conky Almeyer. Sí, korekto. Anto, ya, nos elenko ta di Albert Schobar, Norma Cova, Milushka Birge. Nos tin un upcoming artist. Bosan tin e top tan. Sí, mi tin un upcoming artist tambe, Guillen van Eyker, guy ke yegi sali Guillen, sí, tremendo. Ready to Mobenil. Anto mi mes por siento, por sierto, nos tin e regisseur tambe, Kees Scholten, ku tambe ta aktua den e obra, ku un ròl chikí. Dus, ya, nos ta riba ocho, nuebe hende na e sigur, den e elenko den su totalidat. Kon largu e e obra ta? Kon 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 largu su durashon ta ka kada presentashon? E lo ta un ora. Un ora. Sí, no mas ku un ora. Sí. Osea, Aldir, ora bo tende snack, bo ta tende, bo ta bisa e snack muhé bebe, buraché. Kiko bo mes ta pensa ora bo tende di snack? Mesun kos? Bo sa tòg nò, Valeska. Mi ta kere, manera mi a menshoná awe, ami ami ta skucha i mira mas un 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 enkuentro di hende kaminda tin, ya, kaminda tin hopi papiamentu. Intercambio di informacion, un ambiente dominó, caminda tin union, eigenlijk. Esey tin den un snack. Tin mes tin bebemento tambe, y tin ambiente, tin music duro, tin inderdaad hende muhe ta cana bay bin, tin ora no tur snack, pero mi ta kere cos cu ami ta saca afo ta union. Mi ta kere nos a duna snack un stempel. Sí, esey mi tambe ta kere. Nos a duna un stempel, anto bo sa e ta keda den bo cabes, e no, no snack, no, ta pura che. Pero segun mi sinta na un snack un rato. Dal un koi bebe, no ta malu. No ta malu. Kombersá, Hasta hapias tin. Hasta hapias tin. No ta nada malu en berdad. Sí, sí, sí. I e ta algu ku bo no ta na Hulanda, no? No. Pues ta algu eigenlijk kultural, algu di e paisnan karibense sigur, di e banda aki di mundu, ku ta nos so tine. Sí, sí. Esaki ta e promé obra ku abo ta produsí na Kòrsou? Sí, korekto. Pero na Hulanda mes ta tin obra ku bo a yega produsí kaba? Profesionalmente no. Durante mi estudio mi a hasi un solo voorstelling si, pero lo mi no konta esei ya no ta algo profesional. No, esaki ta mi eigenlijk mi prome obra si ku mi ta produsi. Tin basta un par di yu Kòrsou na Hulanda tambe den den obranan teatral, den presentashon, produkshon. Segun mi tin basta no. Segun mi hopinan e yu Kòrsounan e hopinan a kuminsá ta skohe hopi pa bai den e direkshon ei. Bon ya, sigur, tin hendenan promé ku mi tambe, manera mi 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 amigu Anton de Bies, esei tur hende, bo tin Erton Kirchner, bo tin Rishailin Elisa ku a bin Kòrsou bèk, ku tin Elisa Academy. Dus bo tin diferente hende promé ku mi ku a move, anto asta despues mi a Kian van Eycker mes ke bai Hulanda pa sigui un estudio. Bo tin Noel Gel Pinedo tambe ku tambe ta hasiendo awor aki e parti di regie na Hulanda. Ke men nos sigur Kòrsou nan tin. Nos tin, si, korekto, si. Anto kiko abo lo por bisa nan esnan ku den nan kabes tin ku nan tambe tin gana di bai e direkshon ki? Esei ta un bon, e ta un bon pregunta. Mi ta kere, ya ta hopi cliché semper bo bisa bo tin ku sigui bo soñonan òf bai pa bo meta, pero. Mi ta kere loke pa mi ta mas importante ta ku nos na Kòrsou tin ku kuminsá kere ku tin trabou den e field ei, anto ku E parti artístiko, kultural tambe ta importante i ta bal mesun tantu ku kualke otro trabou regular ku nos ta kere ta e trabounan mas sigur pa nos. So nos ta lanta kesei tambe aki na Kòrsou ku wèn kosnan artístiko ta hòbi, pero siendo na Hulanda tin ful un industria den arte ku nos no konosé na Kòrsou. Sí, nos tin ku kuminsá sostené nos hóbennan den e direkshon ei. Sí, sigur. Ya, Bibi Snack mes ta uno, e ta un full time, dus no ta manera e hendenan tin un trabou regular anto Anochi nos ta bin ensayá. Ta fei nuebe ora i mei ainda nos ta riba ensayo te kuator dja tardi. Sí, sí, sí. Aldair, bosan ta bai sentro di bario. Kon bin sentro di bario? Sí, tur hende ta puntra hasi mi mesun pregunta pasobra nos por a bai Aula Habaai òf Luna Blou, Maklo den tur e lugánan ei. Pero sentro di bario ta mi kas, einan m'a krese, einan m'a siña e promé deportenan, e promé spèlnan, m'a haña lès di dam, kickboxing, futbòl, beisbòl. Pues mi kier a bin bek ku mi trabou na eigenlijk mi kas, kaminda mi ta sinti mi mas konfortabel. Esei ta un rason. E otro rason ta tambe ta ku bo sa el a molestia mi dia ku m'a wak den Extra por sierto ku ya buurtcentrum tin algu di un debe serka FKP, anto FKP ke saka nan anto ey si ami por kontribuí ku un aktividat den sentro di bario pa kuminsá stimulá aktividat, stimulá un tráfiko di proyektonan, aktividatnan, dikon no? Paso paso kon e tambe e ta un forma di protesta tambe. Paso mi ta para tur tur tras di buurtcentrum i e organisashon pa buurtcentrum keda. E koe a forma nos komunidat di otro banda, el a forma ami komo hoben asta komo adulto i el a forma generashonnan pa hopi aña, for di añanan nobenta. I men nos semper lo para su tras pa e no disparsé for e otro banda. Sí, sostené, sigur. Sigur, sigur. Sí, pasobra un seno di bario ta Nan ta bisa kita hobennan fe kaya. Sigur. Basta bo us'el positivamente, organisá aktividatnan, deporte, kosnan di obra. Bo sa tene e muchanan okupá. Korekto. No sa tene muchanan fe kaya. Esei mes, ando tin hopi deporte ke mi awor ki ami ke agregá duna un man ku algu kultural artístiko. Tene kosnan den balansa. Interesante. Asina mes. Aldair ta Great papia ku bo, kontento di papia ku bo, pa nos a konosé un tiki mas di bo mes i tambe di Bibi Snack. Anto nos lo topa na Bibi Snack. Sigur no. Danki. Danki na bo. I danki na nos hende na kas.